continuons notre balade en 1975 au sein de l'album A Night at the Opera, avec justement la balade sentimentale de référence de Queen, la chanson Love of My Life. Que dire de cette chanson ? Concernant sa signification, plusieurs rumeurs vont bon train, mais la version la plus probable et la plus évidente, celle qui va de soi et que j'ai envie de retenir, c'est qu'elle représente la déclaration d'amour de Freddie Mercury à Mary Austin. Mary Austin, avec qui Freddie a entretenu une relation pendant quelques années, avant qu'elle demeure à jamais sa plus fidèle amie, et ce, malgré leur séparation et jusqu'à sa mort en 1991. Petite anecdote pour vous prouver à quel point il aimait profondément Mary et à quel point ils étaient proches. Elle est celle à qui il a confié ses cendres et l'endroit où les disperser. Encore aujourd'hui, elle est la seule personne sur Terre à savoir où se trouve la dépouille de Freddie qui lui a demandé de garder ce secret. Mary Austin a toujours été l'amour de sa vie, sentimentalement et en amitié. Il le lui a dit à de nombreuses reprises. Ça, c'est un secret pour personne. Et j'aime croire au fait que cette chanson représente tout simplement cette évidence, l'évidence selon laquelle Freddie Mercury avouerait en musique, avec tout son talent et au monde entier, « Mary, you are the love of my life ».